Prezidente Parlamentu Nasionál hala'o enkontru ho Prezidente Repúblika hodi diskute kona-ba planu prioridade saida mak sei halo iha tinan ne'e. Sesta-feira, iha loron 17 fulan Janeiru, tinan 2025, iha Palásiu Prezidensiál Bairru Pité, Dili, Prezidente Parlamentu Nasionál Maria Fernanda Lay hateten, iha sorumutu ne'e aleinde kumprimenta Xefe Estadu, no mós hato'o prioridade saida mak sei halo iha tinan ida-ne'e. Liuliu, Timor-Leste nia preparasaun atu adere ba iha Organizasaun Mundiál Komérsiu, ne'ebé sei akontese iha tinan ne'e nia laran. Hanesan ne'e, início do ano, ha'u aproveita oportunidade mai kumprimenta Sua Exelénsia tanba iha atividades lubuk ida ke iha fim do ano ho início do ano, ha'u la iha oportunidade atu hetan ho Señór Prezidente. Nune'e mós, hato'o oportunidade, prioridade saida maka iha tinan agora 2025, ami tenke tau iha prioridades para kompleta ita-nia preparasaun ho ita-nia adezaun iha OMC. Ne'e mak ha'u mai hato'o progresu sira ne'ebé, difikuldade iha ne'ebé, hanesan órgaun do Estadu, para hodi bele hamutuk hanoin saida mak ita bele halo ba oin para hodi ajiliza ou halo lalais liu preparativus ita-nian. Sira-ne'e de'it. Parlamentu está em procesos. Konta jerál mós la'o hela, liga ho 2023, i lei enkuadramentu ita tenke aprova antes, Parlamentu tenke aprova antes de maio, para bele regula prosesus jestaun finanseira ne'ebé altera tiha 2022. Ne'e para repoin ne'ebé maka artigu inkonstitusionál ita hadi'a tiha para lei ne'e bele promulga fila fali i bele valida hanesan baze ba ita-nia sistema finanseiru. Ya. Reportajen Novai Magno, Imaculada Tefa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.